Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle slime çalışmasını yapacağız. Sıvı slime tutkalımızı koyduk. Üzerine aynı miktarda suyu ekliyoruz. Sonrasında da şampuan ekledik çok az bir miktarda. Tıraş köpüğünü ekliyoruz. Sonrasında karıştırıyoruz. Ve aynı miktarda boraks ekliyoruz. Biz karıştırdıkça katılaşmaya başlayacak. Ve hazır sayılır. Şimdi de istediğimiz şekilleri verebiliriz. Pufuduk bir ayıcık yapalım sizlerle. Pek benzemiyor gibi ama siz daha güzelini yapabilirsiniz. Şimdi de tüm çocuklar için kalp yapalım. Şimdi de şekiller çizelim. Daire, kare, üçgen. Ve tabii ki gülen surat. Bu da sizler için çocuklar. Şimdi de slime'ı toparlayalım ve kutuya koyalım.